Tovarpi along culvert akimi kasalokji pu pen tovar kephur-et pen kaprek ahin tovar ketho pen atovar kasa-oi ajok rat atum kacheleng kesung nang. Lakha kethom Chinthong constituency arlo atovarpi Morinto Bey arong angden culvert kasalok ponthuji pura tovar kephur-et pen ahin kaprek anat tovar kethopi pen longle kangther along harlong sangti kethok ajok rat atum kedam kevang amotor kacheleng kesung nang. Lasonsi non het jong setame ihum atruck check kepon bom apor ahut bangso ahin kaprek tovar kasalok pameme sai keklem kasa-oi ajok sai jokje pen padap apor tame tovarpi along truck amotor chingthang nangkoklo. Lapen Chinthong pen Vothatlangso ahithi along an Chinthong ahavar arat atum chojor cholang atum do-an setame apor ateng pen paledun longledet pen ajok ningduk chipirentilo. Tangte non lang-ik tha. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Nelitum Chinthong arat setame pini nelitum company hoi mate tovar katiar abangphu atum aphan nelitum Chinthong arat choningri ke lahelo. Athema dak Morinto athiri along isi akarphar along ladak non katiar mi lapen laso along gari kevang lapen gari motor kevang setame akesik sak dokoklo athema katiar ke mi ongchotlo setame voiphit setame lapu gari kevang voi hen abang laso along liang on thokthedetji aphan atum aphan choningrilo lapen la athak talang abi thedung binong lasi laso tovar abang Chinthong arat kesung un-e pen chenglok lapen ilitum kecholongle kejunlongle bujar bopat alam do lasi kadokave nangtum aphan setame choningrilo katiar atum bangphu bangphi aphan ta lasi badule klem pu setame ladak kapasik saksedetji aphan nelitum Chinthong Driver Association pen setame bang nangchoningrilo lasi kadokave nangtum kethe keding atum aphan ta nelitum ahin pen nangchoningrilo lasi penap penap dik angbong ke laso alongri setame la gari kedam voi hen abang ke laso on thokthedetpo pusi nelitum ahin pen choningrilo. Tang, nanglimen? Si nelimen Sondro Rongphar, Kungripi Local Committee General Secretary. Tangte labangso tovar kodak pensi konat an cheleng tovar lo la? Labang ke direct han neli laso arut lo, lapen pu tovar dedelo lake ilitum Chinthong MDC sir bang nangbor-ipi, sir Avid Kro nangbor-ipi pensi laso tovar ta ningkan ko-an pen one setame laso tovar nanglele setame alangli ilitum Chinthong MDC sir Avid Kro nang Team Karbi Anglong asor pen setame chingki chingvai pensi laso tovar nangbor-ipilo lasi laso tovar ke la Rongjangphong le kejut-kok kalilo lake ha neli direct neli laso ta tiyarlo lapen dak Rongjangphong up to ha Meghalaya border laso tovar abang lasi min atovar pilo lasi atum aphan kadokave arat aphan setame choningri do-iklo kita.